Changsao rajani noko kamko ka·gipa mandeo me·dik te·gni dongachim. Ua rajani noko kamko ka·enggipa mande me·dikko chiko rikana gita jakkalachim. Ia me·dik ge·sara nama, indiba me·dik ge·sara breta dongachim. Adita chel·a biapchiko ua mandeara chi rikarongachim. Indaken me·dik te·sade pangnan chi rikaoba gapgijasa sokrongachim. Breta gnanggipa me·dik agana, anga nang·na, na·a chel·aoniko rikaengoba anga chiko gape sokna gita nang·na on·na man·jaha. Duk ong·an baksa ua an·tangni bilgrianiko ma·sie agana, angko kema ka·bo. Unon ua me·dikna agana, anga nang·ko ma·sia. Indaken anga nang·ko jakkalaha. Nang·o breta donga ine ma·siba anga nang·ko jakkala, maina nang·ni donggipachibaka nitoe bibal balarangko na·a nikjama? Uarang maini a·sel? Ia na·a breta dongesa uarangna chi ruaha, aro uarang namen tangsimri aro bibalrangko name balna gita on·aha. Ua bibalrangko anga angni masterna, angni rajana nokrangko decorate ka·na gita, nokrangko nitoe tarina gita anga man·aha, aro salantio gital gital bibalrangko anga bini roomo donna gita man·aha. Iarangara nang·ni a·selsa ong·aha. Mande sakantion dingtang dingtang bilgrianirang gnang. Uarangko an·ching ma·sigenchimode aro ra·chakgenchimode uarang a·gilsako an·chingna maiba miksongani ba namgni ong·pilnaba donga. Unigimin an·ching sakantian ka·donga gri ong·jana.